Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maru maran chonu ko raxasu kuñi ngel Balu TV. Studio noxonga wati xaranga kiyendo xeeri xa xibarun pay serbe gara kiyenda xaya. Kengeni xa axi Mamoudou Fofana. Xibaru fana nga wana joppa xaranga, kengeni président de la République Macky Sall, bira kebe i gere vacances ɲa. Ladan vacances kebe i ga deberini sine wo sine, kengeni mois de août, a gana kiɲe gouvernement ke ga i vacances nga i ga wutu. A ken fu Macky Sall arni a raga soxu kengeni France dingiranga. Ken ce bobu ngeni ay daga kengeni sommet gebe, ay gene meñi gebe tana kengeni jaman palle ke. Président nga halle xaso be ga o naxonga, a noxonga a gari septembre fillo ɲani, a gari jofe kengeni Sénégal noxo ke. Darume ngarba ke, ayani i premier, i me fana ke, ayani i ta fana nga, i gari conseil des ministres ke be gari be kengeni ladanta ke be gari be ne koye koye, i gari deberi ken bira ke be gari vacances. I ken meñi noxonga, i gari fidi gobe gobe ko o goro kubeni ragati xata keta. Kengeni fidi ku sikki, aya geni ngame kebe goro, kengeni debu ku be ga jamane ke noxonga. I digamu, kengeni nomination ni nka manga, a do téléphone kebe arni, ya katta bucarini, a garo ko nanti, i téléphone portable ke i coupene baka, kengeni ministre kudo directeur ni kuma xanga, wala sembe ga sosu, jamane ke noxo i ga téléphone ɲa wutu i ga kinnanga, i ga a sersinandanga, xaso anga xirnini moxo be ga lingandanga, facture nti wala seretinandanga, an crédit nga a ɲeme. Xa sine ɲille gana kare, wa gana kara, wala xaso gana kara, i ga a tugana, kengeni sene Sonatel. Wona haragate ko nomination ke noxonta, o gara sero, serbe tuwi a noxonga sirin cidinga, kengeni Moustapha Diakhaté, a gani genninga, groupe parlementaire ke ga ɲa maxanga Benno Bokk Yaakaar, a ga ɲa xirsa xonga kengeni Assemblée nationale ke, i xanne nga ɲa maxanga be député ko be ga dononga, a ke Moustapha Diakhaté lenki, kota ke, i da nommé ministre conseiller. Harsa wo taqo, kengeni président de la République ya bira kebe a ga ngilli jaman palle nga geri, a gar digame be wutu kengeni aéroport ke noxonga, a ga kafna digamu ko noxonga, a gar gangondo dangollo illey, kengeni soro kubeni ga digamunu, i ga tini i mulla i na ɲa président nga 2024, i ga kefini gelli APR kure ke noxonga, ar dangonga, ar kotu, nanti sosuga ke ŋanni ga maxanga, an na ŋanni ke, an na a soxondi, bira ke abe, an na ŋanni ke soxondi, i ke ndaduta i deuxième mandat nga bira ke be, anga kala fumbe kono, an na ken ko, ke ndigame, ite ara torodo, ara torodo, ara torkutu, ken digame da, ke ro tere, aro toro gebe noxonga ke ngini tayinnu ku, i kundo fayi moxo tana nanti, kon Macky Sall soronga ɲa kebe kono a danga, nanti troisième mandat kebe, a ga mulla, a ina deberi, a andinga, ay fin maxanga harsa, ama wara bira kebe, a ke ɲime gar ko nanti, intu mulla i ga troisième mandat deberni, kiyani i ke mandat fillandinga, ke manxanga, a xa, a giri, ke ngene ku haqqatini xa xayi, digame, sa su tuwaxu nga tene, tuwaxu ɲaga maxanga, a ga tene katti, digame moxo ɲaba, i do i cirindi lengi me, i sugar kebe ko nanti, troisième mandat nga, ay finna, kengeni, Macky Sall yimme nga har lenki. Cheikh Oumar Anne, ministre ɲani, a ga sikki do ke xaralle xoro ko xibare nga bada kengen université ku, a ken Cheikh Oumar Anne ar ko digam, ar ko kengeni daru, na, ar conférence ndeberi kengeni daru me, a gar ko i digamu noxonga nanti yiriginga kengeni lomnu ku begeri bagin kita, bane sugaye anti telle kengeni privé ni ku, ayani i ga ɲi lomnu ku deni, kengeni privé, l'école kan xara dingiro taneni, gouvernement ke fo fege fiti, gouvernement ke xalle ge fetiya. Kun dingiro, sine wo sine, i manxayi ŋa kiɲana, wala i lomnu ku xatana baka kun dingiro nanti, gouvernement ke gan xaw, i xasun tugadi be tugana, i ni, inti tugana, ke ŋa telema kata 100 milliards, après, ay nari taxu, i do gouvernement ke na fonne tugiya, yati kenyan kuti lenki dange fallen, i ku, i ken, i gouvernement ken taxa, lemne denne katte kunga, bawri ini mulla ina fobugu dépassé nga ken koy nanti lemnu ku suka yirigi nga a susu telle xara ken université kubeni gouvernement ke xalle ngeni. Nati déjà i gede campus en ke i rara kango ɲigi haqqa dangen to ku fonga telema katti 10500 hade mere menga kundi i toxo ncafa fombe ke toxo ta anta dangene 3000 hade mere me kunyan toxo bane suga ye mangara a ndingeran kita kingene université nu ku noxonga. Haqe danŋe do ku, i ga ra drogue ke be raga, ke ŋa ni port ke, a ga ra drogue ku gebe gebe ke be i ga raga, a ga be drogue bure. I ga ra soro ku be ni raga gelli yogoni do koya soxu, i do ku ŋa ra, yogoni xa, ke ŋa ni xaso, i do ke ɲa, lenki kota ke prison ŋa ke ŋa ni couple allemand ku, a ga ni Allemand ni ku kine do yaqqe, a do Italien ku xa ke ŋa ni kine di yaqqe, kine do yaqqe, kuncu a ri ɲi i di kitten coxo kun kamma ŋa ke ŋa ni jaman palle soro ɲa ni ya, ko jaman palle soro ɲa ni ya, wuri sunke wala daru men cunke ŋa, i di kun xa i wara, i ga di warti sebo bebe, o mo kentu finanu, o ga na tu mogari xa a tuwindi xa ya. Tayibu Sose, o suyitu, sere ya ni a ga ɲa lanxibare ŋa, a ga kono ke ŋa ni a ga kawandinde ndeberini ke ŋa ni telenka ke be, i ga tini Télé Futurs Médias wala Radio Futurs Médias. A ken Tayibu Sose, a haqe danŋe do ko a ri ɲi a problème kita, ke ŋa ni problème ni ke ŋa ni kanŋen xibare a gore a do yogoni naxa ŋa ma kun kamani ŋa ri ni i ga a ya xo ŋa xini i do kanŋu ŋu daga fangumen ŋa a ga sigi de i xalisi mbatte ŋa nanti i xalisi ŋa Tayibu na a sagiya bawre i ke ga soxu kun kamani ŋa Tayibu a ya sebobun ni kono a ya ni i xalisi ke wutu. Arja ken Tayibu Sose i do raga prison ŋa haqe danŋe do ko i do wara. Illa i ri na a raga xa xayi nanti amande ke be ga soxa kamma ŋa nanti a na tuga ke ŋa ni keme ke million. A nan xawa a tugana Tayibu Sose hellen kota ke ay saxa prison kanŋa. I do téléthon ŋu ɲi ke ŋa ni telenka yogo a go maxa ŋa gali jakaro i ga tini Sen TV. I do xummaramu ndo sumpu a do silamini cirindi nengime nanti i sefun be ga na tonŋa sere be a ŋa kata ke Tayibu Sose a ŋa kata a demandi ke be i monaxi. Sabi suguna lafa a demana ta fofo suwa, manna Sen TV numéro ŋa na cirindi, numéro ni ŋey i gi kinni soro ŋa, gelli wari ɲa wala gelli Orange Money ɲa geni, an na xay katiya, o Alla ɲagana, o aqe ke, a ga tampe ke be noxo ŋa, a do lesime ke be noxo ŋa, Alla gana baxandi. Maromu, maron conin ko, ko ana xaraŋa xibaru ŋu lenki gelli Balu TV, o ti xaraŋa, assalamu alaikum, jumando xeeri.